mumbabarire kwivanga muri politike. Ubundi muri Amerika iyo bagiye kwinyesebura bifata nk'iminota 10 cyangwa 15 bigahita birangira. Ariko abatipe bo mu Rwanda bo bamara iminota 30 cyangwa isaha bari kubikurikirana, ku buryo utangira gukeka ko bari kwirukana ubukene. Gusa ntiwibagirwe kumforowinga mwana. Mu nama y'abadepite yateranye muri iki cyumweru, banzuye ko mwibarura ry'abaturage rizaba umwaka utaha. Umuntu bazongera gusanga abana n'ababyeyi barengeje imyaka 25 bazajya bamubarura mu matungo yo mu rugo. Guys, kuri YouTube nitwa Lucky OG Comedy, mujyeho mumpe subscribe mwoka byaramwe, ntimunibagirwe kumforowinga. Anko ni mushasha kuri Facebook. None ngo hashize amezi 2 ari kunsacinga yarambuze. Kubera ko ngiye ari kunsacinga yandikamo ngo umwana wa bucura wa mushiki wanje. Ntugere utamforowinze mwana. Ejo naguye hasi mena rinete zanjye z'amaso. None ndakwinginze wo kabyarawe numbona naguye mu rukundo rwawe na sheri wawe, uzabyihanganire kuko sinzaba ndeba neza. Forowinga mwana. Hari ukuntu mujya mu ndeba mugakeka ko nzi ibintu, ariko buriya nanjye ndibaza nti umuntu arongora ndamushaka hiki koko. Forowinga mwana. Ubuhinde narumbise ngo nicyo gihugu cya mbere cyazanye iterambere ryo kubaga umuntu mu mutwe igihe ubwonko bwagize ikibazo. Mu gihe hano mu Rwanda umubyeyi akoresha gakondo y'urushyi bugahita busubira ku murongo. Ntugende utamforowinze mwana. Abanyasiyanse mu bushakashatsi bwabo bavumbuye ko abakobwa bagufi nka twatujuisi twasa nayo mu gakombe, uko ari bo baca inyuma cyane ba sheri baba ngo kuko baba bazi ko batari bwababone. Ntugende utamforowinze mwana. Umva musore, aho gukama inka yawe igutera imigeri, uzikamire kuza abandi ziturije. Ugize ngo iki? Uko ushobora gusanga iyo nka igutera imigeri, iba ifite umushumba imenyereye. Niba wumvisha inka birakureba. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye. Gusa ntibibagirwe kumforowinga mwana. Yupfiki. Kano kantu mukumve neza. Umukobwa ufite imyaka 18 na 25 abashaka umusore mwiza muremure w'ibogari. Naho iyo yagize 30 na 35
icyo gihe abashaka umusore uwo ari we wese apfa kuba ahumeka umwuka w'abazima. Gusa ntibariwe kumforowinga mwana, unyarukire no kuri YouTube ni Lucky OG Comedy umpe subscribe. Wagwani. Mu gitondo nabyutse ngiye ku kazi mfunze ishati amapesa aracika. Heruye bag imigozi iracika. Ngize ngo mfungure ugiseriri iracika. None ubu maze iminsi 3 natinye kunyara. Gusa ntimugende mutamforowinze mwana. Mwijoro ryashize natashe nasinze. Fata papa mukubita urushyi ndabubwira nti ndakwiyamye n'undi munsi ku mugore wanjye. Oh my God! Alaikum assalam. None muri iki gitondo hamagaye babaje ngo bampime 2 kuri 2. Salam alaikum. Ubanza agiye kunyubakira iyanjye nzu. Gusa ntugende utamforowinze mwana. Ejo nagiye kogana na papa muri dushe. Salam alaikum. Maze mu gihe turimo koga ndanyerera kubw'amahirwe mfata kuri kasongo ya papa. Kasongo yeye mumbari nanga kasongo mbona Maze aranyitegereza arandeba ati niko warwana we. Ubiyuba woganye na nyoko ntubupfuye. Kuri YouTube nitwa Lucky OG Comedy. Followinga mwana. Shaho kuba mugufi ni byiza. Salam alaikum. Uzi kutajya umutwe igihe kirekire. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Alaikum assalam. Niyo utaye uhita utoragura byako kanya kukuba wegereye ku butaka. Tugenda utamforowinze mwana. Umukobwa umubu kimugeza ku gitanda. Salam alaikum. Ukamukuramo imyenda yose. Alaikum assalam. Ukajya kumva arakubajije ngo Salam alaikum. we sheri urankunda koko by'ukuri? Niko muko. Alaikum assalam. Urumva rinde muhungu wakwanga mugiye kubikurikirana koko. Ugera utamforowinze mwana. Umva abasore banjye. Salam alaikum. Ntimukihebe turacyafite uburyo bumwe bwo gutunga amafaranga. Alaikum assalam. Ubwo buryo nta bundi. Salam alaikum. Nukujya tuyatunga urutoki. Tugenda utamforowinze mwana. Mu minsi ishize nabwiye umukobwa dukundana nti Salam alaikum. sheri nubwo ntafite amafaranga menshi nk'ayo inshuti yanjye ariko ndagukunda. Oh my God! Alaikum. Maze aranyegera arampobera arambwira ati Salam alaikum. sheri niba unkunda koko nka pase y'iyo nshuti yawe ndakwinginze wo kabyara we. Gusa ntugende utamforowinze mwana. Ku munsi w'ejo sheri wanjye yaransuye. Salam alaikum. Maze nyarukira kuri butike kugura udukingirizo. Alaikum assalam. Ngezeyo barambwira ngo twashize.
none muri iki gitondo mama wanje nyarukiye yo kugura umunyu. Salam alaikum. Baramubwira ngo uzabwire wa muhungu wawe ngo udukingirizo twatuzanye. Utamfuro winze mwana. Sha sinzibagirwa ririya joro ryo kuri Saint Valentin mwa. Salam alaikum. Narabanje nkuramo ijipo. Turashize none. Byapasi. Ndangije manura n'ikarisi. Uko niko nabonye umwanya wo kwanika ipantaro yanjye. Warocyatse kisi. Ziba! Followinga mwana.